4 traitements alternatifs pour contrôler le ronflement. Le ronflement peut être causé par certains problèmes de santé ou certaines habitudes de vie. Par conséquent, des traitements alternatifs peuvent aider à contrôler ces causes. Contrôler le ronflement de façon naturelle est le but, non seulement de ceux qui en souffrent, mais surtout de ceux qui dorment avec eux. De plus, le ronflement quotidien est lié à d'autres problèmes de santé, comme les troubles cardiovasculaires ou respiratoires. Dans cet article, nous allons partager avec vous quelques traitements alternatifs dont les propriétés ont été étudiées bien que leur utilisation, dans certains cas, se base sur des données purement anecdotiques. Cependant, grâce à eux, nous pourrions réussir à contrôler le ronflement et éviter d'autres options plus invasives. Le traitement du ronflement. Le ronflement est le résultat de la résistance au passage de l'air dans les poumons et est aussi un symptôme de problèmes respiratoires. Lorsqu'il s'agit de ronflements importants, on considère qu'il s'agit d'un trouble du sommeil. Pendant de nombreuses années, la chirurgie a été le traitement définitif de cette condition. Elle consistait en une stimulation électrique des muscles dilatateurs des voies respiratoires supérieures. CPAP pour contrôler le ronflement. Le CPAP est un appareil à pression positive continue sur les voies respiratoires. Le médecin prescrit cet appareil pour traiter l'apnée du sommeil et, par conséquent, également pour contrôler le ronflement. Cet appareil utilise la pression de l'air pour comprimer la langue et ouvrir la gorge afin que l'air puisse passer plus facilement. Cependant, ce système peut aussi avoir des effets secondaires. Des traitements alternatifs pour contrôler le ronflement. 1. Un régime pauvre en sodium. Tout d'abord, bien que la recherche fasse encore défaut, une alimentation pauvre en sodium et riche en aliments diurétiques est proposée. Elle peut être bénéfique pour contrôler le ronflement parce qu'elle réduirait la teneur en liquide de l'organisme, qui est associée à une aggravation de l'apnée du sommeil. À l'heure du coucher, ces liquides se déplacent des jambes vers le cou. Par conséquent, la lutte contre la rétention d'eau peut apporter un soulagement du ronflement. Les lignes directrices suivantes sont proposées. Éliminer le sel du régime alimentaire, assaisonner les plats d'épices, d'herbes aromatiques, d'ail, d'oignons, de citron, etc. Ne pas d'aliments transformés, tels que sauce, soupe, saucisses, conserves, sauce soja, fromage, etc. Augmenter la consommation de fruits, de salades et de légumes en général. 2. Gingembre, curcuma et ail. Deuxièmement, nous vous proposons 3 aliments médicinaux qui se distinguent par leurs propriétés anti-inflammatoires, le gingembre, le curcuma et l'ail. En les consommant régulièrement, l'inflammation des voies respiratoires que le ronflement favorise pourrait être réduite. Ces aliments peuvent être incorporés dans notre alimentation ou pris comme supplément. De plus, ce sont de puissants remèdes antioxydants et dépuratifs qui nous aideront à améliorer notre santé globale. 3. Le magnésium. Le troisième traitement alternatif pour contrôler le ronflement serait un supplément de magnésium. Ce minéral s'est avéré efficace pour équilibrer le système nerveux, réduire l'inflammation et améliorer la qualité du sommeil, entre autres vertus. Cependant, ce supplément devrait être accompagné d'autres améliorations dans notre alimentation et notre mode de vie pour constater une amélioration. En outre, nous recommandons toujours de prendre les suppléments sous surveillance médicale. 4. L'hypnothérapie. L'hypnothérapie est un type de psychothérapie qui utilise des méthodes guidées de relaxation et de concentration intense. Jusqu'à récemment, elle était utilisée comme traitement alternatif de l'alcoolisme et pour favoriser la perte de poids. Cependant, la recherche démontrait que cette technique d'hypnose peut aider une personne à se retourner lorsqu'elle commence à ronfler. Elle y parviendrait en pratiquant l'auto-hypnose et, avec le temps, elle permettrait de réduire l'intensité et la durée du ronflement. Les traitements qui ne permettent pas de contrôler le ronflement. Aujourd'hui, nous pouvons trouver de nombreux appareils ou produits qui promettent de nous aider à contrôler le ronflement d'une manière simple et naturelle. Ils sont très tentants parce qu'ils promettent des résultats rapides et, en général, à un bon prix.
Toutefois, dans la plupart des cas, leur efficacité n'a pas été démontrée. Certains de ces produits le sont. Bracelet anti-ronflement avec électrode. Spray pour éliminer l'excès de débit nasal, qui peut fonctionner mais seulement en cas de ronflement dû à la congestion nasale dans les processus catharaux. Bandelettes nasales pour ouvrir les narines, qui n'agissent que superficiellement mais pas sur le voile du palais, elles sont donc également associées à des cas de congestion nasale. Maintenant, nous connaissons quelques options naturelles pour contrôler le ronflement. Faire quelques changements dans notre alimentation peut être d'une grande aide, ainsi que la possibilité d'essayer l'hypnothérapie et le magnésium comme supplément. En outre, nous ne devons pas négliger l'importance de la lutte contre le surpoids et de la lutte contre le tabagisme.